bersolawatlah kau Adam kepada cucumu yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam maca solawat nikah. Apa artinya? Solawat kalau kita baca akan mewujudkan mimpi cita-cita yang belum terrealisasi. Oh cek simkuring kaharti aya nama paingan guru baheula sok nitah kitu nya maneh teh cenah kudu ulin ka kota sabah kota ilikan mun aya imah gede teh tuluy bacaan sholawat ngan simkuring teh acan maca sholawat ieu lebat ka Perum teh ka dieu. Mudah-mudahan ke aya jatah rumah di Perum 1 ya garaya resep Perum di dieu mah nya klaster ginding. Hadirin rahimakumullah, sejarah lagi mencatat bagaimana Rasul adalah mampu mensukseskan segala. Tatkala Kanjeng Nabi Musa alaihi salam dikejar oleh Fir'aun sama balat-balatnya, ternyata Nabi Musa alaihi salam sudah kehabisan jalan. Kenapa? Dikejar dan berhujung di ujung lautan. Maju ke hareup aya lautan, mundur Fir'aun jeung baladna. Wah, maju kena mundur kena. Nabi Musa berdoa kepada Allah, ya Allah selamatkan kami dan umat kami ya Allah. Kata Allah, idrib bi asokal bahro, pukulkan tongkatmu Musa kepada lautan. Nabi Musa sekali dipukulkan, lautan belum berubah. 2 kali belum berubah, 3 kali tidak pernah berubah. Nabi Musa berhenti. Allah berfirman, Musa, mau ada perubahan, kamu memukulkan tongkat kepada lautan. Mau ya Allah? Kata Allah, sholli ala Muhammadin, kau bersolawat kepada Nabi Muhammad. Nabi Musa baca solawat heula, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Beneran ditenggelkeun deui itu kana lautan, panpalako baru lautan terbelah menjadi jalan tol. Ngabulumbung Nabi Musa berikut baladna mentas di ujung lautan, selamat di ujung lautan. Apa ini artinya? Sholawat adalah pembuka jalan. Sholawat pembuka jalan. Ari ka ustad ka ajengan sok aya nu iseng menta wiridan biasa nu keur gede hutang datang, padahal ai menta wiridan mah kudu karaja polas gana teh kanu baleung harsalah ai ka ajengan mah, tapi wiridan mah teu nanaon ngan ai berguru kekayaan mah harus kepada orang yang kaya juga. Tapi kusimkuring sangat simpel, tapi ini udah testimoninya banyak. Bener, testimoninya banyak. Ya, tatkala saya baru ke Raja Polah pada tahun 2002, waktu itu tataruka ngababatu naon deui bahasananya lelengkah jubleg ai halu mah kan ngagorolongnya jubleg mah bahasa Inggrisnya habenageun kan nya teu maju-maju. Eta nyuhunkeun doa ka para kiai timulai tungtung Tasik Kadipaten dugikeun ka tungtung Tasik Cikalong nuju harita maoot aya keneh Kiai Haji Oot. Doanya tidak lebih dari 3 yang saya harus wiridkan, dan ini testimoni terasa kata saya. Tidak akan meninggalkan aurad ini. Boleh kalau mau dipakai yang belum punya. 1 istighfar per hari 100 di luar wiridan. Wiridan mah eta mah biasa, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astagfirullah, sholawat, la ilaha illallah. Itu mah 33. Di luar itu 100. Mukasyafahnya para ulama, apa yang terjadi? Dia bilang, emun, Ki Oot dengan badan yang sudah tua banget, 105 waktu itu saya ketemu ke sana. Dikala aki rek turun ti gunung, nah serang gua ajengan Menonjaya. Dikala rek turun ti gunung aki bingung Ki Oot. Kudu kumaha engke dahar di lembur, rek ngadahar naon da teu boga pakaian.
tidak punya harta benda. Aki dia bilang istihoroh 10 hari. Di hasil istihorohnya itu terlihat bahwa ada jalan yang begitu besar, di pinggir jalan penuh dengan pohon-pohon yang berbuah lebat. Ternyata di tengah jalan itu tertuliskan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dhalimin. Istighfar Nabi saha eta? Nabi Yunus alaihi salam. Mangga anggo 100 tong seueur-seueur sadinten. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 100 hari akan terbuka. Masalah ada, masuk masalah, keluar sekarang juga. Masuk dari telinga kanan, keluar dari telinga kiri. Masalah itu tidak akan lama, permasalahan kesulitan tidak akan lama. Wes bamblas masalah he. Sholawat istighfar sabaraha istighfar 100. la ilaha illa anta lanjut subhanaka inni kuntu minal dhalimin. Nggak bulung-bulung. Makanya firman Allah istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Banyaklah kau istighfar, Allah itu maha lautan pengampun. Yursilis samaa alaikum midrara. Banyak istighfar akan banyak kesuburan segala hal. Subur kunaon nete semplek nicak semplak kurang istighfar, dosa seueur istighfar tara. Kunaon sok pararusing wae kurang istighfar, tidak subur. PPKM dan sebagainya mual pernah kekurangan beas, insya Allah istighfar we perbanyak lah. Komo aib meser sama beas na sakintal saminggu mah insya Allah mual kurang beri di imahna ukur duaan. Yursilis sama alaikum midoro wa yumdidkum bi amwalin. Hartanya panjang. Amwal nol yang paling panjang itu berapa ya? Miliar itu berapa nolnya? 9 triliun. Di atas triliun berapa? Kalau sudah 1 juta triliun berapa? 2 juta triliun. Masya Allah, hartanya itu panjang, bakal panjang harta najal minus seueur istighfar. Bi amwalin wa banin. Yang suka cekcok rumah tangga, yang rumahnya disulap menjadi seperti di pangbuyan, seperti di lapas, pacekcokan, silih sentak, silih dagor, piring pepes, baskom ditajong. Istighfar 2 anak, insya Allah sakinah mawadah warahmah. Kenapa? Janji Allah wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'alakum jannati wa yaj'alakum anhara. Lega sawah, lega kebun, lega balong. Naon kuncina? Istighfar. Ngamanatkeun ka sim kuring jang istighfar sapoe 100 tong kaliwat. Cek sim kuring aki mun kaliwat kumaha? Isukna kodoan. Hari tadi sibuk, besoknya istighfarnya harus berapa? 200. Yang kedua, dia istihoroh selama 10 hari. Istihoroh selama 10 hari yang muncul baca sholawat 100 per hari. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali. Naon eta? Narik rahmat, narik kanyaah, narik kesuksesan. Jalannya sudah terbuka, kesuksesan direkrut. 1. Istighfar berapa per hari? 100. 2. Yang ketiga, la haula 100, tapi diawali dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. 100 juga.
lengkap. Apa itulah haula? Tolak balak. Jalannya dibuka, rahmat Allahnya diraih, balainya mohon dijauhkan. Wes, udah lengkap semua ada. Hadirin rahimakumullah, itulah Nabi Musa menciptakan jalan tol antar lautan, dari ujung lautan ke lautan itu dengan apa? Dengan bacaan sholawat. Reus. Bingah bahwa Rasul kita adalah Rasul paling istimewa. Hadirin rahimakumullah, mun Rasul istimewa, mun Rasul sangat terbaik, mun Rasul manusia pilihan, kenapa atuh jalma teh henteu pati nyontok ka Rasul? Tak eta pertarusanana. Kan udah tahu Rasul teh paling mulia, udah tahu Rasul teh paling istimewa, udah tahu Rasul teh paling baik, tapi kenapa manusia sedikit sekali yang memaksimalkan mencontoh kepada Rasul? Jawabnya ayat yang tadi saya baca, laqad kana lakum bi Rasulillah uswatun hasanah. Di Rasul itu ada suri tauladan yang baik. Kenapa tidak semua manusia mencontoh Rasul? Tidak maksimal dalam mencontoh Rasul? Jawabannya, liman kana yarjullaha. Eta jalma can pati purun nyontok ka Rasul, da Rasul jadi contoh teh diperuntukkan liman kana yarjullaha, untuk orang yang tujuannya adalah selalu mencari ridho dan rahmat Allah dalam segala tindakan dan ucapan. Lamun sagala rupa canu diteangan ridho Allah, moal nyontoh Rasul masih jauh. Lamun dina hate can aya lamak sudah illallah, teu aya nu dituju, teu aya nu diharap, teu aya nu dipilari kecuali ridho Allah, maka mencontoh Rasul masih kurang. Oh eta pan aya jalmi teh zaman kiwari mah jalma nu teu butuheun ka Allah, jalma teu butuheun ka pangeran. Ah cenah jang naon Allah, saya dapat uang hasil dari usaha, saya dapat kemajuan, dapat dari eta matina jerih payah. Bukankah itu adalah korun? Tatkala korun di puncak popularitas dan disuruh oleh Nabi Musa untuk mengeluarkan zakat, Nabi Musa bertanya kepada korun, ana laka hadza ya korun, korun kamu memiliki harta sebanyak ini dari mana? Jawab korun, ini adalah hasil jerih payah saya, tidak ada campur tangan Allah untuk kesuksesan saya. Tah jalma nu teu bergantung ka Allah, jalmi nu teu butuh ku rahmat jeung karidoan Allah, moal daekeun nyonto, moal daekeun mensuri tauladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makana hayu simkuring umajak muludan unggal tahun, bahkan muludan unggal dinten, lamun dina mana masih keneh bukan Allah yang dikejar, bukan ridho Allah yang dicari, bukan rahmat Allah yang kita minta, akan jauh manusia itu dari meneladani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, kenapa umat Islam masih sedikit yang maksimal mencontoh Rasul? Jawab kedua, wal yaumal akhirah. Itu kan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Yang kedua yang akan mencontoh Rasul secara maksimal, jalma-jalma anu meyakini hari ini kita di Raja Pola, meureun tahun hareup mah urang teh geus beda alam, di alam barzakh. Mudah-mudahan panjang usia semua, amin. Amin. Sekian puluh tahun yang akan datang mah urang teh geus di mana?
meyakinkan itu. Apa arti lurus dari wal yaumal akhir? Dia tanggung jawab di akhirat. Apa yang dia ucapkan, apa yang dia kerjakan penuh dengan tanggung jawab. Eta nu bakal tiasa nyontok ka Rasulullah. Geuning nyagem kitu tanggal waler di akhirat, tanggung jawab. Lanjut. Geuning migawe kitu tanggung jawab di akhirat. Ayo lanjutkan. Kalau tidak tanggung jawab di akhirat, kalah keisin ku Allah. Amanah yang Allah berikan, amanah mata, amanah telinga, amanah bibir, amanah tangan, amanah kaki. Kalau tidak bisa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah, maka dalam surat Yasin Allah bilang akan dikunci segalanya. Yang akan bilang adalah al-yauma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tanggung jawab teu aya tanggung jawab. Bade nyandak ieu alah nu batur berat di akhirat. Bade nyaur ieu alah ku Allah dilarang. Itu adalah gibah, itu adalah adu domba, ini adalah menyebarkan aib orang. Tidak berat tanggung jawab, sehingga muncul diri penuh dengan tanggung jawab akan mudah meneladani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. 3 syarat orang mudah meneladani Rasul, mudah menjadikan Rasul sebagai figur tema sentral. Nomor 3 adalah wadakarollaha katsiro, seueur eling ka Allah. Dulu tadi dianggo seueur tos salat henteu likum torolong, tapi wiridan sampai beres. Setengah 3 geus mulai ngamparkeun sajadah, wis insyaallah. Tapi sim kuring yakin dari dia mah seueur para sesepuh, seueur para kiai, wah gaya ya insyaallah dipimpin ku pangersa Pak Haji Budi. Jam 3 teh insyaallah tos garugah. Laras kitu nya Kang Hasan, Pak Subhan, laras kitu di dieu mah tos garugah setengah 3 teh. Berlinang air mata, meneteskan air mata. Aya naon? Istighfar. Ya Allah, ya Allah, abdi seueur dosa, dosa kebodohan, dosa kelalaian. Jalmin wadakarollaha katsiro, akan mudah mencontoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu pada seueur mana nu kedah dicontoh di Rasul taeta. Terakhir yang harus dicontoh pada pribadi Rasul adalah kita mengambil pelajaran apa rahasia dibalik kesuksesan Rasul. Malam ini kita ambil satu kata dan perbuatan. Apa yang Rasul katakan, itulah yang Rasul kerjakan. Eta ari ayeuna mah sok loba nu papadingklang ngomongkeun A, nu ngomongkeun anak laku lampahna B. Gak digugu, gak ditiru. Kenapa? Henteu balan, teu seimbang. Ai ngomong A, ai laku lampah B. Kalau Rasul bilang, wahai para sahabat tahajud, Rasul sampai bengkak kakinya. Insya Allah di purun memalin bengkak dengan orang kenehnya. Orang keneh kan masih muda-muda semua. Ya, Pak Haji Budi teu aya nya nutos lebih dari 60 tahun mah teu aya, muda-muda semua. Rasul itu sampai bengkak kakinya. Salat. Insya Allah warga-warga di sini kalau mau berangkat kemanapun tidak lupa duha. Insya Allah siap, tidak lupa duha. Jangan banyak-banyak, 8 rakaat aja. Makasih kalau bisa 12. Keinginannya banyak tapi kok duhanya masih 2.
Tidak ada yang mengobati kami sebetulnya. Capek mendidik anak-anak santri kolot nama serna, budak gering ajengan memilu gering, gitu kan? Dan sababna anak batur bisi kolot nyarekan. Barudak menuju antri nasi, komo ai pas bagian dengan sanguna ku daging mada nyokot nanti meni 2 kalian. Pas teka bagian maangger cek simpurin teh ieu bagian saya kaditukeun. Aya akang cenah rek darnaonkeun we engke lah. Da geus biasa kerti pondok oge mesin jeung totol uyah ge. Asal peragi notolna ku daging. Jadi totol deus nya. Jeruk makan jeruk itu mah sama. Apa yang mengobati saya ya Allah ya Rabbi? Dari subuh anak-anak setor tahfidz nyampe jam 6.15. Jam 6.15 baca waqiah. Setelah baca surat al-waqiah dia duha minimal 8. Saya patok minimal 8. Makasih kalau 12. Wah, real. Ya Allah, mendiresep insya Allah di Perum ini masjidnya juga bagus, insya Allah duhanya juga banyak. Wadakaralloha kasiro. Kenapa? Akhlak. Satu kata dan perbuatan, insya Allah. Selanjutnya, mudah-mudahan duhanya juga 8 minimal, tahajudnya juga mudah-mudahan 8. Paling dituna 12. Suka tahajud ya? Berapa rakaat tahajudnya? 2. Sekarang subuhnya jam 4 lebih 6. Lebih 10 ya. Mepet. Bangun jam 4 dijamin gak kebagian tahajud. Sabuat dicai kutrak disarung di mukena adan manten. Dalam Ta'limul Muta'alim, teori didaktik and metodik yang santri suka kaji itu, ibu bapak semua, dijelaskan kalau orang di malam harinya tahajud tidak akan ada masalah yang berarti di siang harinya. Ayo, jaminan dari Allah bukan main. Kalau orang itu sholat tahajud di malam harinya, wajahnya akan berseri, glowing. Wah, auranya keluar. Kenapa? Tahajud. Cenah kumaha ieu mah da aya tapak jerawatan. Wios pokona bercahaya. Tahajud. Sok saha hoyong geulis dohir batin dibentuk ku Allah. Tahajud jangan tertinggal. Kenapa? Satu kata dan perbuatan. Kalau dulu saya sering melihat tetangga kalau sedang bagian ngaji sekolah agama baheula makan dhuwur teh sekolah agama subuh dihudangkeun kudu sekolah agama cek emak teh jigjang geura sakola ka madrasah ai emak bade ka mana pan mah marek ngari heula. Ini tidak balan, tidak satu kata dan perbuatan. Apa yang kita katakan itulah yang kita perbuat. Mun Rasul menggembor-gemborkan sedekah. Rasul itu paling duluan. Rasul itu paling banyak sedekah. Ini lagi pembangunan apa Pak Haji? Madrasah? Wah, gaya, insya Allah. Masjidnya bagus, klaster-klasternya bagus, madrasahnya juga harus bagus. Kenapa? Benteng dunia itu cuma 2. Benteng dunia itu cuma 2. Anal madarisa warribato hisnun minad dunia. Imam Ghazali bilang dalam kitab Ihya. Madrasah diniyah dan pesantren-pesantren itu adalah hisnun minad dunia, benteng pertahanan moral manusia. Rasul bilang, laulal ulama lasoron nasukal bahaim. Kalau para ulama tidak ada, manusia akan seperti hewan. Betul tidak? Betul. So, nutara ngaji siga hewan, bahkan cek Allah ulaika kal an'am balhum adol. Ari hayam malamun geus naon bahasa Inggris nantinya sapa temon. Bahasa Inggris bukan itu Pak Subhan. Sapa temon. Domba mun geus ngalaki geus beres. Itu domba, itu ayam. Tapi manusia setelah berzina, setelah pemerkosaan, gak cukup itu, dicacak, diwalang-walang,
dimutilasi, betul kata Allah, kalaan sim kuring mah urang gunung, kaki gunung sawah ngaran jeung monyet jeung babi teh atuh dawuh sim kuring mah handapeun curug 7 ta Cibolang gunung sawah nya di gunung. Ibu ari babi mah lamun nyokot sampe teh nyokot sampe na wungkul daunna jeung tangkalna mah tara di bawah. Tapi kan lamun jalma nu nyolongna mah jeung sagalana, beutina rek diseupan, tangkalna jang bini, daun nu kolotna jang kabalong, daun anu ngorana jang coel, balhum adol. Makanya ya Allah sim kuring bersyukur Masjid Nagaya insya Allah pinuh setiap waktu berjamaah, amin. Hadirin rahimakumullah, Rasul menyuruh sedekah. Rasul itu paling gemar sedekah. Bapak-bapak, bojo Rasul mah istri Rasul kalau mau tidur itu pesak itu dikodokan, loket dibukaan, ATM dicek ke mesin ATM, bisi aya keneh saldo yang tersisa. Kenapa? Suka ibu-ibu gitu enggak? Apa? Bukaan bisi aya duit nu salaki irek sare ngaganggu bisi kurang tibra sare ya. Jadi istri Rasul itu semakin nyenyak tidurnya kalau tidak membiarkan ada harta yang tersisa. Tapi saya nggak tahu nih kalau sisa makanan ada di perum kayak gini, kan orang kaya-kaya semua ya, kemana membaginya ini nih? Sigana kudu kata jamayakeun ya. Sigana kudu kata jamayakeun ke pesantren. Karena di pesantren mah gampil, baru dah ka dieu gampil. Baru dah ka dieu adrahi itulah. Kang Haji Budihnya. Ya, adrahi itu. Hadirin rahimakumullah. Dibagikan, kalau ada uang dibagikan. Dalam hadis Bukhari disebutkan, di satu waktu Rasul sedang berjamaah asar. Tiba-tiba setelah beres sholat, assalamualaikum, Rasul izin dulu pada para sahabat, izin sahabat saya ke rumah dulu sebentar. Rasul ke rumah dulu sebentar. Setelah itu Rasul datang lagi, sahabat bertanya, ya Rasulullah, ada apa dengan gerangan? Apakah Rasul udah buang hajat, atau Rasul mandi, atau Rasul makan dulu? Kata Rasul, tidak wahai para sahabat. Setelah saya sholat, saya teringat di pesak, di saku jubah aku yang digantungkan di rumah ada uang. Uang itu aku ambil dulu, dibagikan kepada tetangga, dan sekarang sudah tidak ada uang di rumah. Yuk kita wiridan, dilanjutkan. Tenang, Rasul mah tenang, teu boga duit, ari urang mah tenang, lamun loba duit. nya. Karena sim kuring mah dana teu sepi sauran we Kang Haji Uun. Ya, menuju ngabangun pasantren teh hayu we siga baheula keur tagoni ya dana mana ya teh dana teh ya dana ada itu ya tagonian dulu. Nah, itu artis tahun 80-an itu lagu itu. Hadirin rahimakumullah. Kalau Rasul itu sedekahnya ya kasih silatil mursalah. Makanya saya ngajak yuk yang paling gemar sedekah, jaminan dari Allah lewat lidah Rasul, siapa yang bersedekah akan Allah tolak mati dalam kondisi jelek, mait tatasu, tidak akan mati jelek. Bagaimana mati yang jelek? Iman Islam tidak terbawa, atau di tempat yang kotor, atau kondisinya sedang jelek. Yang sedekah itu kan setiap hari, mamin yaumin ilawa malakani yanzilani, setiap hari pasti ada malaikat yang turun ke langit dunia. Malaikat yang satu ngomong berdoa kepada Allah. Kalau malaikat yang berdoa pasti diijabah. Malaikat mah teu boga dosa. Malaikat yang satu memohon kepada Allah, Allahumma a'ti munfikon kholapan, ya Allah,
berikan pengganti yang banyak kepada orang-orang yang gemar bersedekah. Amin. Badai Pak ageng-ageng sedekahna sia insya Allah pasti diijabah. Rasul bersabda, mana kosot sedekatun min malin bal yazdad tidak akan berkurang harta yang disedekahkan, bahkan tambah. Malaikat yang satu lagi berdoa di hadapan Allah, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, berikan bagi orang yang kikir, tidak mau mengeluarkan sedekah, tidak mau mengeluarkan zakat, zakat profesi, zakat harta, zakat kekayaan, zakat tanaman, zakat ternak dan sebagainya, berikan kepada mereka yang sangat kikir, talapan, kehancuran, kebangkrutan. Ini malaikat yang berdoa. Satu kata dan perbuatan. Jadi satu, kalau mau sukses nu disaurkeun kedah sami sareng anu dipidamel. Itu bahasa Sunda. Sing akur omongan jeung pagawean. Rasul itu sama, makanya Rasul sukses. Dua, kenapa Rasul sukses? Yang kedua jawabannya, Rasul berdakwahnya pakai akhlak. Itu Rasul berdakwahnya pakai akhlak. Tidak dakwah di amang-amang, di singsieunan, tidak dakwah diiming-iming, dibibita, tapi Rasul dakwah dengan akhlak. Ayo, tatkala Rasul sedang berjalan dengan Siti Aisyah, namanya orang kan ai jalma mah di mamana ge kabagi tilu atuh jalma mah mesing si gagenya dihareupeun gaya angger we da jalma mah kabagi tilu, nu resep pasti muji, nu keheul pasti nyaci, nu teresep nu teu keheul repeh. Kasaha we ge kitu. Ah cenah da abi mah teu boga naon-naon, angger we jalmi mah kabagi tilu. Dia senang akan memuji, dia benci akan mencaci, dia tidak senang, tidak benci, dia tidak akan berkomentar apa-apa. Hadirin rahimakumullah, berjalan dengan Siti Aisyah, saking bencinya itu orang-orang Quraisy bilang, ya Muhammad, assamu alaika ya Muhammad, racun untukmu wahai Muhammad. Assamu bukan assalam, assamu alaika ya Muhammad, racun untukmu wahai Muhammad. Aisyah eta benci na bukan main, kekereket budak ngora atau tersirik narik ditenggel eta orang-orang Quraisy. Kata Rasul, mahlan ya Humairah, wahai istriku, tenang, jangan seperti itu. Rasul didoakan goreng, disapa goreng, dikutuk oleh orang-orang, masih tetap mahlan ya Humairah. Kita jangan emosi. Urang mapan teu kaup kasigeun, teu kaup dipanggil teu akur jeung ngaran, teu kaup dipanggil teu akur jeung panyempal, eus tara ngalieug nya. Aya nu disebat mama, aya dipanggilna teu disebat mama, cekap ku Kang Haji, da teu ngalieug. Sareng murid teh Kang Haji, punten, teu ngalieug-lieug, wih deui abdi teh mama, hapunten, mangga ujang bade ka, oh iya salah nyebut. Ya, salah nyebut, centenya kuduna mama, kadinya mah tekenging Kang Haji. Hadirin rahimakumullah, itulah Rasul, dakwahnya dengan akhlak. Abu Jahal saking bencinya kepada Rasul sampai menggali galian di depan pintu rumah Abu Jahal. Atasnya pakai sesuatu supaya tidak terlihat bahwa itu ada galian. Abu Jahal nyuruh anggotanya bilang sama Muhammad bahwa saya sakit, minta dijenguk sama Muhammad sekarang juga. Di bejaan gering atau Rasul mah pasti lompat. Makanya saya masih teringat bapak saya, ulah sok pindah tempat sholat, kudu didinya bisi malaikat neangan. Cek adi teh geuning malaikat teh boloho atuh. Ya, biasa sok di dieu jadi kajuru. Sanes kitu horeng teh.
sanes malaikat bisinya teuing kudu istiqomah lamun teu aya engke ditaroskeun mun udur dilalongo ku sadayana ini insyaallah di sini juga kan gitu ya. Oh iya dina jajaran salat nu ieu kosong ieu saha ieu nu teu aya taroskeun ieu ka mana nuju teu damang di mana der di longo. Hadirin rahimakumullah, itulah makanya Rasul berdakwah dengan akhlak beres. Rasul lari mau menengok Abu Jahal. Setelah 5 meter ke dekat pintu Abu Jahal, Jibril turun. Muhammad, Abu Jahal bohong. Dia tidak sedang sakit, dia tidak mau ditengok sama kamu, tapi tujuannya 5 meter ke depan ada galian supaya kamu terperosok di sana. Abu Jahal kan tina kamarna hayang nempok Muhammad diguling. Masya Allah. Rasul balik lagi. Tatkala Rasul balik lagi kata Abu Jahal, ya ini siapa yang ngasih tahu sama Muhammad? Aku mau lihat dia terperosok. Abu Jahal luncat tina kasur nuker pura-pura gering, luncat tidak sadar bahwa di depan pintu itu ada galian. Akhirnya Abu Jahal masuk pada gelombang tersebut. Betul peribahasa man haparo huprotan yakomupi, siapa yang menggali dia akan terperosok. Saha nu rek nyilakakeun batur bakal cilaka manehna panggila. Wah, ditulungan ke para sahabat tidak ada yang mampu menaikkan Abu Jahal teu aya. Taraje sagala dikasihin gak ada yang mampu. Cek Abu Jahal wal aya nu bisa naikkan kuring kecuali Muhammad. Bejaan aya nama robah gelombangna, bukan saya sakit tapi saya terperosok ke lubang. Di bejaan Rasul. Ayo munurek nyilakakeun ka urang tuluy cilaka manehanana, tuluy urang di bejaan kudu nulungan bade dongkap moal. Paling cenah lembong sia atuh rek nyilakakeun urang. Paling gitu enggak. Rasul datang lagi, selendang Rasul diambil. Wahai Abu Jahal, peganglah selendang ini. Abu Jahal megang selendang. Dengan izin Allah, Abu Jahal mudah naik ke atas. Akhlak Rasul, ya Allah. Bagaimana akhlak Rasul dalam berumah tangga? Wes gini. Ini kan WC-nya gede-gede ya. Ukuran berapa ini? Makanya rumah yang Islami itu yang MCK sekarang mah udah Islami semua. Cuma MCK-nya gede gak di dalam? WC teh kedah minimal 3 meter ke 3 meter. Kenapa akhlak Rasul dengan istri itu paling bagus? Satu, makan sepiring berdua. Suka ibu nggak? Sama suami makan sepiring berdua. Abih teu gegeroh loba teuing. Karena idinu hajat mau ulah milaraan eta teh nya bermesra-mesraan di depan orang, jangan. Makan sepiring berdua. Ngebasosnya semangkok berdua ulah eta mah. Pamali. Makan sepiring berdua, kosong tara. Acan ada geus kolot era teu kenging isi. Da cenah sok disebut gembul atuh ulah. Kan ieu dahar sepiring berdua kan aya etika makan bersama teh gini. Ulah sok waka eureun lamun nu gigireun acan beres, engke ada perasaan yang tersinggung. Da itu geus eureun bisa disebut gembul, abdi teh geus we. Nah, ini makan sepiring berdua sama suami, makan sepiring berdua sama istri, tong waka aya nu eureun, bareng we heula. Da geus suareg atuh ngaletakan kurupuk we nepikeun ka beres, saeutik saeutik. Rasul itu yang kedua, mandi se-WC berdua. Ya Allah, tidak akan ada perselingkuhan, tidak akan ada wanita simpanan. Eueuh, naon sababna? Silih ruan jeung pamajikan silih. Teu aya nyebut sikat gigi nya disikat. Baru bisa salah dah. Betul nangis koropok cenah itu.
tapi kan indah. Makanya saya sarankan robah nih, WC-nya harus 3 meter ke 3 meter. Bathroom, ngeem. Cenah geus batuk, geus aki-aki. Udah nikmati di dunia sakinah mawadah warahmah. Rasul itu gimana selanjutnya? Rasul itu kalau mau berangkat, istrinya yang membuka pintu adalah suami. Rasul yang membuka pintu. Erek ka pasar Raja Pola, seginding nah nomuka panto imah suami. Yang muka pintu mobil adalah suami juga. Mangga ibu naik. Ulah sok diantar ke balanja mah, kok mau diberi duit gede, beak kabeh. Tos we antos sadina di zaman we sajam kudu wih ka hade. Da cenah ningali itu tadi nama moal meser tapi da resep. Ini mah ibu-ibu di Tejamaya insyaallah di Raja Polah di Perum ieu mah moal patos benteng insyaallah. Ke Asia Plaza bawa uang 2 juta, setengah jam habis. Red itu, red iya, red itu, red iya. Padahal dari rumah cuma mau beli roti geus sakitu roti 15.000 beres balik deui. Masih keneh aya 2 juta 885.000 tapi ieu CF sadaya. Nah, itulah. Hadirin rahimakumullah yang saya hormati, itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangga pun terbangun akhlak yang baik. Maka kata Rasul, khairukum li ahli, terbaik di antara kalian adalah yang terbaik terhadap keluarganya. Teu acan kantos ka kuping cekcok dina rumah tanggi. Kan yang lagi ngetren sekarang Dr. Aisyah Dahlan ya, yang lagi ngetren kalau gak salah saya dengar, jatah ngomong laki-laki itu per hari 12.000 kata. Kalau gak percaya hitung dari mulai subuh nanti. Jatah ngomong ibu-ibu itu 20.000 kata per hari. Makanya lamun boga pamajikan rek sare hayu we ngawek-wek ngomong can beak. 20.000. Eta geus rek sare ngomong we hayu isuk cenah rek anu. Geus sok cobi mun ibunya ngaweakeun jantan suami. Cobian ya jeung, cobian. Widi bade ngabaso di anu ngaleueutna jus anu sareng ibu anu angkatna jam sekian ditraktir ku ibu anu. Suami jamnya ya 3 huruf I Y A ya sakitu-kitu ti ibu nong nikotkan ngemplang ka dieu eta kan 20.000 can saya cuma ya atau oke 3 juga itu kan hurufnya oke. Masya Allah Robi simple banget itu kan. Cuma dia bilang ari istri mah istimewa, anak istri tiasa gawe dalam satu waktu segala. Ngais budak, nyusuan budak, bari istrikah bisaeun awewe mah. Beres bunya tiasa ya. Lalaki lamun keur gawe hiji digeruan ku ibu teu daekeun ngajawab tong keheul. Lalajo Persib bari Persibna meunang bejana nya teu lalajo sim kuring nya oge kamari acara di Ciamis. Da mun digeruan ku lalaki awe lalakinya digeruan ku awewe salaki urang tuluy hese ngajawab teu kenging kumaha. Tuh digeruan ku urang mama geus teu daek ngajawab buah geus boga nu anyar sanes kitu ceuk sanes salah eta salah. Kenapa? Laki-laki itu kalau sedang fokus telinganya rada budeg saeutik teu kadenge mun aya nu ngageruan teh. Kang hayu we nuju laju film nuju resep mah bola nu jadi kocek di tengah lapangan digeruan kudu pemajikan mari kuat ka pamajikan ngajingir ceurina sugan teu kadenge aing ngageruan kuat kali 5 kali teu kadenge mah teu kadenge. Hadirin rahimakumullah teu kenging sewot ceuk da suami mah seperti itu. Ngan suami dikasih keistimewaan ku Allah matana panjang menatap ke depan. Makanya lamun nyupiran mobil jeung pamajikan aya di sisi pasti komplain itu awas aduh ya oke cek lalaki teh geus menang memperhitungkeun ieu teh
dengan kecepatan sekian nanti bakal direm sekian, udah diperhitungkan. Mun nyalip teh power awewe eta. Makanya aku di sini perem dina mobil mah lalaki, cek lalaki udah diperhitungkan. Leres gitu ibu sempat ada celebek kade eta bisi nyemret itu mobil anyar. Ya Allah, asuransi tenang diasuransi ke. Hadirin rahimakumullah, dakwah Rasul dengan akhlak sukses. Hari ini degradasi moral, hari ini tontonan menjadi tuntunan dan tuntunan sudah menjadi tontonan. Tontonan sinetron ya, ibu-ibu lagi ngetren lamun ketinggalan ikatan cinta mari kuat kagak siga ketinggalan kereta eta. Tapi ketinggalan ngaos di majelis taklim ada cekap we naon kamari dibahas sami we da ajegan mah kitu nitah ade nyaram goreng, simple saja. Hadirin rahimakumullah, dua terakhir, yang ketiga, kenapa Rasul sukses? Rasul punya backing yang serba mahal, punya backing serba gagah, backing serba kuasa, backing serba kaya, backing serba tahu Allah. Itulah kita harus punya backing itu. Kita punya pendukung, punya backing jenderal pensiun, kepala dinas isuk dirotasi, dimutasi. Allah. Makanya hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan pada malam ini mudah-mudahan kita semakin bergantung kepada Allah. Amin. Semakin bergantung kepada Allah. Sudah waktunya kita anibu ila rabbikum min qabli ayyatiyakumul adzab sumalatun surun. Kita waktunya kita kembali kepada Allah sebelum Allah menurunkan adab yang tidak pernah ada yang bisa menolong. Mudah-mudahan sekalipun masih ada dua, karena 5 semuanya Pak Haji Budi PR abdi panginten mudah-mudahan aya waktos besami Allah nakdirkeun tiasa tepang deui sakitu nu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Hadanallah wa iyyakum ajmain, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum.